Namaste everyone. I am here to tell 4 beautiful slokas of Sanskrit. So now I am going to start the first sloka, which is Shama Balama Shaktanam Shaktana Bhushanam Shama. Shama Vashikride Loke Shamaya Kim na Siddhyatim. My second sloka is नाभिषेको न संस्कारः सिंहस्य क्रियते वने विक्रमार्जितसत्त्वस्य स्वयमेव मृगेन्द्रः. My third sloga is गतेशोको न कर्तव्यो भविष्यं नैव चिन्तयेन् वर्तमानेन कालेन वर्तयन्ति विचक्षणाः. My last sloga is उदये सविदा रक्तो रक्तः शास्तमये तदा संबदोच्च बिबदोच्च महदा मेघरूपदा. धन्यवाद.